día, bienvenidos a Sonidos de California, Rola del Día. Queremos avisarles, como siempre, que este es un evento bilingüe en español y en inglés. We want to let you know, as always, that this is a bilingual event in Spanish and in English. Si no eres bilingüe, puedes escoger la opción de interpretación en la parte de abajo de tu pantalla, haciendo clic en el globo o escogiendo los 3 puntos bajo más en tu teléfono. If you're not bilingual in Spanish and in English, you can choose the interpretation option at the bottom of your screen by clicking on the globe or choosing the 3 dots under More on your phone. Vamos a probar la interpretación ahora. We're going to test that now. Si has escogido el inglés como tu lenguaje preferido, ahorita deberías de escuchar a la intérprete diciendo esto en inglés. If you've chosen Si Spanish, escogió el español como su idioma preferido, escucha al intérprete hablando en español ahora. manda un mensaje a Néstor o a mí y vamos a tratar de ayudarte. Gracias Antena Los Ángeles y Alexia, la persona que está interpretando ahora, por su trabajo hoy. Antena Los Ángeles es una colectiva dedicada a promover la justicia del lenguaje, un valor que compartimos aquí en la Alianza para las Artes Tradicionales en California. Y este valor incluye el derecho que tienen todas las personas de expresarse en sus idiomas. Para más información sobre el trabajo de Antena Los Ángeles, vamos a poner su contacto en el chat y con eso vamos a comenzar. ¿Qué tal? Good morning, everybody. Am I speaking Spanish or English, Betty? Buenos días, todos. ¿Estoy hablando inglés o en español, Betty? Pues, Okay, I'm going to speak English. Good morning, everybody. voy a hablar inglés. Buenos días a todos. Van a escuchar un poco de ruido en la parte de atrás. Es el río. En Santiago, escuchen. Estoy en Santiago de Tuxtla. Hay un fandango aquí atrás de mí. Estoy muy emocionada de presentar a 2 artistas que me encantan, Lisa Flores y Marisol. 2 artistas quienes han tenido un gran impacto en nuestra música como comunidad y estoy muy orgulloso de llamarles amigos y colegas. Amigas, antes de que empecemos, quiero decir un poco de la Alianza de ACTA, el cual es una organización. Es una organización a nivel estatal que se dedica a asegurarse que las tradiciones y las prácticas culturales de nuestras comunidades puedan florecer ahora y al futuro. Y hay muchos programas que pasan en la alianza. El sitio web es actaonline.org. Podemos aprender más de la organización. Es organización a nivel estatal. Trabajamos en las prisiones, en las comunidades. Y es una organización muy especial. No van a encontrar otra como esta. Entonces, quiero decir, eso lo voy a pasar a Betty para que hable un poco de Betty Marín. También trabajo con Quetzal en ACTA. Gracias por unirse el día de hoy. Esta rola del día es parte de un proyecto que se llama Sonidos de California, Boyle Heights, una colaboración con el Community Power Collective, otra organización comunitaria de Boyle Heights. Y la idea es de trabajar con residentes locales para grabar y presentar y archivar el paisaje sónico, ¿no? Y parte de este trabajo también han sido comisiones trabajando con artistas increíbles como Lisa Flores y Marisol para crear canciones originales sobre sus relaciones y sus conexiones con Boyle Heights. Entonces vamos a estrenar 2 canciones el día de hoy. Y la parte de Boyle Heights de los Sonidos de California es nada más una de las ciudades en las que trabajamos para los Sonidos de California, lo cual es una iniciativa a nivel estatal que empezamos en el 2015 de forma similar y a crear un proyecto de cultura enfocado en la música y en el sonido como expresiones y como experiencia colectiva. Es un trabajo colectivo con el Smithsonian y el Centro
Cultural Heritage y también Radio Bilingüe. Y también nos hemos estado enfocando mucho en historias de inmigración y hemos estado viendo la diversidad de California. Realmente queremos agradecer a las personas que nos subsidian, el Concilio de las Artes y también California Humanities por apoyar este proyecto. De vuelta a ti, Quetzal. Lo que hay que empezar, entonces, le voy a pedir a las dos que respondan la misma pregunta. Empezamos con Lisa. ¿Cuál es su historia de origen? No, yo digo, bueno, yo la conozco, pero quiero que todas las personas la conocen, quiero que la escuchen, ¿no? Que mi historia de origen, bueno, tú me dice las flores más bonitas el otro día, ¿no? Dice que yo siempre he sido chicana sin pedir disculpas. Entonces quería empezar con eso, que mi lente, yo soy hija de inmigrantes y soy chicana como activista, como mamá de una personita de 8 años y también como un artista de rock and roll. Nací y crecí en el este de Los Ángeles. Mis padres, los dos, vinieron cuando eran adolescentes de Jalisco, México. Específicamente yo soy de Yutla. Y mis abuelas estaban muy activos en la comunidad de Boyle Heights y del este de Los Ángeles. De hecho, toda mi familia. Y en un punto teníamos una tienda en el mercadito que era para rentar películas. ¿Se acuerdan de los cassettes de películas? Y era la primera vez que yo podía ver el declive de la civilización occidental. La pusimos muchas veces hasta que ya no la podíamos ver más. Entonces, esos son los orígenes de mi pasión. Me daba mucho miedo el ver Alice Bag, o sea, nos daba miedo, pero también no la podías dejar de ver. Todas las bandas que estaban y eso era lo que inspiraba, lo que y venían. Entonces, un poco de mi origen. Gracias, Lisa. Eso es muy bello y poderoso. Y ojalá puedan compartir fotos de ti con tu mohawk. La Marisol, a ver, cuéntanos. Pues hola a todos, hello everyone. Pues mi nombre es Marisol Hernández, and I was born here in Los Angeles, born y and yo raised. nací aquí en Los Ángeles, así crecí en Los Ángeles. I grew up all over LA because we moved a lot, but I feel like my main spot has always been where the family business was at tenemos un negocio de la familia, de la placita, y you know, Mexican curious things and selling fotitos on the burro right there at Placita. And for me, that's home, you know, like that was my playground. That's where I grew ahí up. fue donde crecí y ahí fue donde aprendí. So, cantante, artista, creativa y nada, pues yo quiero siempre súper orgullosa de dónde vengo, ¿no? De mis raíces mexicanas. My mom is from... Mi mamá es de Coahuila, un pequeño ranchito. Coahuila, my dad was born in Tijuana, and he grew up here in Los Ángeles. Y pues nada, I'm happy to be here, you know, to be sharing this. Estoy muy contenta de compartir este momento con Lisa Flores, contigo, Quetzal, con Betty. Y pues nada más compartir la música y las historias. Muy bien. Muchísimas gracias. We're going to challenge Alexia today. Vamos a retar a Alexia. With our fully bilingual program. So, Lisa, you know, we want to get to hearing... Entonces, Lisa, queremos escuchar los sonidos tan hermosos que escribiste. Entonces, si nada más puedes presentar brevemente la canción a las personas y luego Quetzal va a poner el video. Sí, ok, entonces escuché un pequeño algo. Quiero asegurarme, si es una canción, la canción es sobre decolonizar el amor o el concepto del amor, el concepto de decolonizar el amor. Quiero explorar el término Nepantla. Where we can transform, that sometimes can be very painful, but it's also this place. A veces es un lugar de
amor y transformación, y realmente quería examinar continues to happen in our communities. lo que sigue pasando en nuestras comunidades, Really sees this moment that's happening right now as y we, lo que pasa en este momento y ver lo que está pasando en el mundo, particularly with the Black Lives particularmente con el movimiento de Black Lives Matter. Yo conversations that me impactaron mucho las conversaciones que hemos estado teniendo como sociedad sometimes y a veces color and como personas de color, de raza marginada, estamos en las situaciones cuando escuchamos a alguien que dice, bueno, ¿qué significa Black Lives Matter? Todas las vidas importan y en este punto nos quedamos como que, ok, la persona que está diciendo todas las vidas importan, like your si estás pensando en estos conceptos, pero realmente no estás ahí a lo mejor todavía. Y empecé a pensar cómo se relacionan las experiencias personales, porque yo creo que lo personal es político. and I started really Y empecé a pensar sobre cómo estamos tan cerca a entender algunos de los temas de poder y sexismo, cómo se relaciona el colonialismo y cómo se relacionan las personas de color. Y eso es lo que yo quería explorar en la canción. Y pues aquí va. Should I resist you in this resistance? Why can't you see what we protest in the street mirrors the anger you bring home to me? Decolonize your love, decolonize your mind. Do we need to rise up? We need accountability. Don't mimic the oppressor, indulge in patriarchy, generations of trauma. Or do you look away? Do you help when you can, or say no? Get muy feminist. Decolonize our love, decolonize our mind, decolonize our love, decolonize our mind. And it'll be hard, we don't know that we're in it. It's not always blatant subversive aggressions, the shackles of colonial thought, and everything we do, how we treat those we love, why we choose who we choose. Decolonize our love, decolonize our mind, decolonize our love, decolonize our mind. You've got daddy issues, no, I've got issues with oppressors. Your entitlement learned from predecessors. Should we be quiet and humble? Pose for your gaze. Sound familiar? Stay in your place. Yes, I get angry. You call it aggressive. Your fragility is so fucking exhausting. Are we in this together to unlearn their ways? I won't apologize for taking up space.
decolonize our mind. Yeah. I have to say that Entonces, al final con los niños me pasé tan feliz, entonces les quiero dar una mención de honor. Si escuchan a los niños en la forma en la que es mi experiencia con mi hija, como soy mamá soltera, cuando estoy en una situación que digo, ay, no, y empiezo a trabajar en una canción, mi hija vino y la escuchó en la cuarto y empezó a cantar conmigo, entonces todo eso pasó. Entonces realmente se lo debo a mi hija por venir y sentir la música, pero también ella cambió o me hizo más consciente de lo que está en riesgo si no cambiamos estas actitudes. No son nuestras hijas y que esas cosas van a perpetuar para ellos. Entonces, un saludo a mi niña, al resto de los niños, Daisy y Hazel Solís, por participar también. Es una bendición tenerlas aquí en esto. Y Quetzal, muchas gracias a ti. Ha sido un proceso increíble hacer esto en un par de semanas. Y por supuesto los músicos también. Rosalie, otra mamá, iba a sacar un video de ella tratando de tocar el violín cuando andan los niños. Y por supuesto, Alfredo Ortiz, mi amigo de toda la vida y baterista. Y increíble ser humano. Es una canción súper poderosa, Lisa. Ya hay unas personas comentando, increíble, súper bien, Lisa. Un aplauso para ti también en la cajita del chat. Entonces ya queremos, antes de que hablemos más de la canción, también queremos compartir la canción de Marisol. Entonces, hola Marisol, si quieres presentar y la canción que creaste. Sí, claro, la canción se llama The Jetson Street. Y nada más me inspiré por mis amigos. Y siento que todo esto pasó cuando nos invitaste, creo que fue cuando pasó la pandemia o algo así, estábamos en la casa. Y como música me siento muy preocupada, que hay mucha incertidumbre, ¿no? De qué va a pasar. O sea, no voy a poder salir y trabajar y hacer lo que más me gusta. Y siento que quería nada más sentirme bien y quiero escribir una canción. Quería decirle a mis amigos que los extraño. Mis amigos músicos de Los Ángeles, que vamos a nuestros shows. Y esta canción se me inspiró mi amigo Dominique y Rosalie, quienes tienen este hogar tan lindo y siempre me abrían las puertas para nosotros después de los shows. Entonces, fue sobre eso también, y es pensar como si fuera parte de su banda, de la banda de Dominic. Me imaginé que yo era unas personas, entonces, escribí esa canción, Jetson Street. When the barman yells out last call and the band plays the last song, I grab my guitar, we split the winnings and make our way over 6th Street Bridge. There's a place where we all can go after the gig, after the show. Judson Street is where I'll be. I raise my glass to my sisters and my brothers. It's 3 a.m. and
Gracias. So I just want Nada más quería que todos se sintieran bien, ya saben, y ojalá de que algún día podamos reunirnos de nuevo y pasar tiempo juntos, ir a nuestros shows y, y pues sí, pues eso fue Jetson Street. Le quería dar una oportunidad a Quetzal de que hablara. ¿Quieres decir algo? Sí, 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 hay mucho que se puede decir las dos canciones sobre espacio. Ustedes hablan de su espacio también, sobre tomar espacio. Y creo que hay mucho que se puede decir del espacio y de cómo creamos los espacios también en nuestras comunidades para sentirnos seguros y sentir que pertenecemos a algún lugar y amor y apoyo y ser provocados creativamente también. Hay una sinergia de aprendizaje mutuo y amor dentro de nuestra escena y hay una razón por la que estamos todos conectados y de forma generacional estamos conectados a los artistas porque hay una forma en la que creamos que es tan diferente a otros lugares y otras comunidades, ¿no? Y para nosotros es algo normal, pero no es normal. Cuando yo escuché esa canción, se me recordó de eso y dije, ah, sí, Marisol, esa es nuestra comunidad, por supuesto que va a escribir como de ese tipo de canción, ya sabes, y también está trabajando, bueno, sí, por supuesto. Entonces está en ese modo ahorita, Elisa, por supuesto que tú vas a hacer, porque es lo que tú haces. Entonces, quería nada más ofrecer un momento para las dos de que hablen un poco sobre esa idea de espacio, de crear espacio y de tomar espacio. well, first I want to say Bueno, primero nada más quiero decir algo. Gracias a Marisol, incredible song. porque esa fue una canción increíble y me diste un soundtrack para escuchar, porque hablar de la comunidad, ¿cierto? Entonces, Rosalie me ayuda a mí a veces Like there's been a cuidar a mi niño. De repente, cuando soy mamá soltera, no tengo tiempo y termino yendo a Jetson Street y me ayuda. another fellow mother who said Otra mamá que también me dice, and she's incredible. dice, sí, es increíble, nos ayuda con los niños, he aprendido tanto de ella. Entonces, cuando hablamos de comunidad, también son las personas que hacen la comunidad, que forman la comunidad. Entonces, me encanta que hiciste un soundtrack para caminar, ¿no? Sí, claro. Creo que es algo muy suave. Y cómo estamos conectados, digo, Rosalie está en tu canción, los niños están en tu canción. Somos una comunidad, o sea, nos conocemos. Un saludo a Rosalie, a su familia y a Dominic, porque definitivamente, y sí, o sea, ¿qué tantos otros músicos mujeres conocemos? Pero, sabes, Marta, Rosalie. Es muy lindo poder conectarnos como mujer y como madre y también como otros músicos en la ciudad y también a cualquier nivel estemos haciendo música, lo que sea. Pero para mí esta canción era, la gente viene a Los Ángeles y piensan, oh, wow, voy a ser una estrella. I'm gonna- Y también estamos todos nosotros, quienes nacimos aquí, crecimos aquí y jugamos, no, tocamos música en estas fiestas, ¿no? En todos lados y al final creo que We put in the time. y le dedicamos el tiempo, ¿no? Sí, claro, yo siento que todas esas cosas que la gente piensa que ven de Los Ángeles no es como todo, ¿no? Y yo siento que nosotros como artistas, como creativos, somos el alma de la ciudad, ¿no? Somos lo que nos mantiene dando. Y entonces para mí eso es lo que quería hacer, escribir una canción para mis amigos. Y los extraño a todos, quiero pasar tiempo con ustedes. Como en la calle Jetson. Y la casa de Dominic es un lugar donde, ya sabes, hay músicos de mariachi, todo.
Y nada más vamos de un estilo a otro en una sola noche, ¿no? Thank you. Gracias. For Lisa. Hay una pregunta para Lisa. It says, well, I really appreciate that your song Dice, aprecio mucho que tu canción saluda a escuchar las voces de las personas jóvenes y también la importancia de desaprender como mujer música madre chicana. ¿Qué sientes que las generaciones más jóvenes como sus hijos te han enseñado sobre lo que significa desaprender en una forma de colonial, descolonial? Es una gran pregunta. So I recognized myself in my daughter, and it's interesting that the idea of love and self-love, by seeing her process of understanding love and understanding care, I was able to kind of self-reflect at my own experiences and the ones that are shaping her. Y también las experiencias que le están dando forma a ella, y particularmente en esta canción, cuando yo la estaba escribiendo, estaba realmente pensando en mi responsabilidad como madre y la responsabilidad de padres y qué mensaje transmitimos. Y como padres, los dos estamos bastante conscientes, somos personas muy conscientes, estamos muy activos en la comunidad en términos de activismo chicano, pero cuando se trata de los sesgos en una relación o de los matices, me doy cuenta que es muy fácil que los hombres regresen a esta posición de poder y en formas que a lo mejor no pueden estar conscientes lo que están haciendo. Entonces, tener esas conversaciones puede ser muy difícil a veces porque como mujer me he dado cuenta que si denuncio o digo algo, puede decir que tuvo fragilidad, o sea, están cansado porque la respuesta termina siendo, tienes daddy issues, problemas con tu papá, ¿no? O algo así. Esa actitud es separarte de ti misma y hacerlo sobre la otra persona. Y también, o sea, llegas a estas formas de pensar patriarcales y coloniales y para mí es lo que reconozco, no es solamente como padre, no quedarme en ese enojo y en ese estado opresivo, mencionarlo, tener una voz para él cuando necesita tener voz y enseñarle a mi hija que eso no está bien, ¿no? Que no hay que tener conversaciones de estos matices que últimamente tienen un efecto sobre ella. Y de nuevo, no es mi experiencia personal, yo lo veo con muchos de mis amigos, quienes están en relaciones con quienes hacen a su compañera el otro y tener de cambiar el poder y no entender los efectos que tiene. Que como este trauma histórico tiene, creo que también empieza con estar abiertos a nuestros hijos y entender su capacidad para entender y ser muy presentes con eso y decir cómo voy a cultivar un futuro nuevo para ellos y no caer en estos patrones, cómo voy a poder hablar cuando necesite, cómo no voy a quedarme en el enojo y también regresar al espacio de Nepantla para poder algo más, con más significado que su futuro. Ojalá eso haya respondido. Gracias, Lisa. Entonces ya casi terminamos. Quiero ver, le voy a dar una oportunidad a Marisol para que tenga comentarios. I'm on mute, sorry. Last comments, híjoles, pues nada, pues que los quiero. Últimos, nada, pues I really love you. Los quiero mucho. Gracias, ¿qué tal? Gracias, Betty. Gracias, Lisa, por ese momento para compartir ideas y música y en inglés y en español. Y estoy muy emocionada de escuchar todas las canciones. Quiero escucharlas todas en un pequeño viaje. Fue un honor hacerlo contigo y yo sé que fue muy brevemente nos conocimos, pero eres increíble y inspiras mucho. Gracias a todos, no a ti.
Y seguir. Oh, Yeah, at I love Judson it. Street. Yes, yes, please, let's meet on Judson Street. I'd love that. We'll have to Uh, lovely. Thank you Dominic. so much, and we look forward to connecting again in the future. And this will be available very soon. And I just wanted to, really send a big hug and lots of love to both of you, and appreciation for your participation in this, and just for continuing to do what you do as moms, as women, as musicians, as community members. And thank you so much. Thank you, guys. Thank Nos you. vemos pronto. Thank you so much. Bye. We put a little Oh. link for folks. Oh, I'm to, like leaving. Yeah, oh, I thought it was okay. Sorry. oh no. Sorry, Yeah, sorry. it's over. Just one more thing. I'm just put a link in the chat for people to tell us how they felt about the event. Pusimos un enlace en el chat para que nos avisaran qué pensaron del evento. Eso, y tenemos un programa más el 20 de noviembre con Nobuko Miyamoto y Gabriel González. Igual el viernes a las 12. We have one more program November 20th with Nobuko Miyamoto and Gabriel González. So hopefully you can join us. Okay, now it's over. Thank Awesome. you. Adios. Nice.